pisimasunik piviusunik tunngaveqarpoq. Oqaaserineqartut immiunneqarsimanngillat taamanikkut. Raatiulerisunilli toqqaannartumik allanneqarsimallutik. Nalunaarusiaq tunngavigisarput 1959-imeersuuvoq. Qallunaatut allagaavoq Finn Heilmannimillu kalaallisuunngortitaalluni. Nalunaarusiami tusarnaagassiamik ilalimmi nipit tusaasassasi tassaapput Frederik Larsenip nipaa, Rosa Madsenip, Finn Heilmannip, Aatu Egedep aamma Karl Elias Olsenip. Umiarsuaq MS Hans Hedtoft ilaasartaat Assartuullu 1791 tonsinik imaluunniit 2800 kubikmeter pæltinik usigisinnaasalik 40-nik inuttaqarsimavoq, 60-inillu ilaasoqarsinnaasimalluni. Umiarsuaq inuit imaatigut angalasut inuunerannik sillimaniarnissaq pillugu nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissummi aalajangersakkat naapertorlugit atortussamaasersugaavoq. sananeqarpoq Bureau Veritasip umiarsuarnut sikkerhedsartussanut qaffasinnerpaamik piumasaqaatigisai naapertorlugit. Tamatuma saniatigut atortulersorneqarnera annikinngeqisumik annertusineqarsimalluni. Umiarsuaq iluunngarmi svastikattut sanaajuvoq. Taamaattorli nammiisa amiatalu atanerat millersugaapput. Itsernga tamarmi qalerinngorlugu sanaajuvoq arfineq-marlunnillu taluusartaqarluni immamit pitarneqarsinnaanngitsunik. Issittormiuffianiipput inersimasunut meeqqanullu puttaqutit qitequtaasat. Qaavaniillutillu umiatsiat annanniutit saffiugassamik oqitsumik sanaat, pingasut tamarmik 35-nik ilaasoqarsinnaasut angallateerarlu 4,9 meterinik takissusilik. Umiatsianit annanniutinit ataaseq dieselitortumik silaannarmillu nillusaatilimmik motoreqarpoq. Taakku saniatigut annanniutit saffiugassamik oqitsumik sanaat marluk 20-nik ilaasoqarsinnaasut umiarluillu annanniutit sisamat imaannut igeriunneqarunik nammineerlutik ingerlaannaq pullattussiat 12-innillu ilaasoqarsinnaasut sillimmatigineqarput. Umiarluit annanniutit tamarmik radiukkut nassitsisuteeqqanik pilersugaapput. Taakkualu Sissingusap peerneratigut nammineerlutik aallakaatitsisalersarput radiukkut tigooqqaaviit immikkut sananeqaatillit 70-imiit tikillugu ungasitsigisumiit naleqqersinnaasaannik. Umiarsuaq Københavnimiit nunatsinnukassalluni 1959-imi januaarip ulluisa arfineq-aappaanni aallarpoq. Ingerlanissamullu pilersaarusiaasimasoq naapertorlugu Qaqortumut nunalinnissaa naatsorsorneqarsimavoq pissasoq januaarip ulluisa 13-ianni. Tamatumalu kingorna Nuummut januaarip 18-ianni. Sisimiunut januaarip 23-ianni. Maniitsumullu januaarip 25-ianni akunnittussanngorlugu, aqqusaartussanngorlugu. Tassanngaanniit januaarip ulluisa 26-ianni Københavniliarluni avalakkiartussammat. Ilimagineqarlunilu februaarip ulluisa aappaanni tappavunga uteriissasoq. Sø- og Handelsretimi umiartornermi killisiuineq februaarip 11-aappaanni ingerlanneqarmat umiarsuarmi inspektørip Kuli Svendsenip nassuiaanera naapertorlugu ingerlaarnissamut pilersaarut umiarsuup naalagaa P.L. Rasmussen peqatigalugu aaqqissuunneqarsimavoq. Sulilu aallannginnermi aalajangerneqareersimavoq Maniitsumiit kujammut ingerlaarnermi Qaqortoq aqqusaaqqinneqassasoq. Umiarsuarmi inspektørip aamma nassuiaatigaa umiarsuup naalagaa Rasmussen isumaqatigiissuteqarfigisimallugu maskiinat nutaajuneranni omdrejningit tamakkersortinneqassanngitsut, tassalu 155-inut, nalunaaqutaq akunneranut 14 sømilit, ingerlaarnermilu omdrejningit 150-it qaangissanngikkaat, nalunaaqutaq akunneranut 13 sømilit. Taamatuttaaq isumaqatigiissutigineqarsimavoq nunatsinnut ingerlaarnermi killiffigisaq pillugu handelimut ullut tamaasa nalunaaruteqartarnermi aamma nalunaarutigineqartassasoq ulloq unnuallu qaangiuttup ingerlanerani agguaqatigiissillugu qanoq sukkassuseqartoqarsimanersoq. Umiarsuup nunatsinnut ingerlaarneranut atatillugu paasissutissat ataatsimiititaliamut saqqummiunneqartut naapertorlugit ilaatigut sumut killissimaneranik agguaqatigiissillugulu qanoq sukkassuseqarsimaneranik nalunaarutit. Ilaatigullu Meteorologisk Institutsimit sikunik nalunaarutit umiarsuarmi januaarip ulluisa 13-ianni 14-iannilu tiguneqarsimasut. Kiisalu oqaaseqaatit assigiinngitsut inunnit umiarsuarmi ilaasoreersimasunit umiarsuulluunniit nunatsinniinnerani aqqumiuinik inuttaanniilluunniit oqaloqateqarsimasunit umiusoqarnerata kingorna nunatsinni politiinut saqqummiunneqarsimasut pissarsiarineqarput. Ilaasoreersut arlallit oqaatigisimavaat umiarsuaq ingerlaarnermini agguaqatigiissillugu nalunaaquttap akunneranut 11,1 aamma 13 sømilinik sukkassuseqartilluni orraasimaqisoq. Umiarsuullu Naalagaaq Rasmussen tamanna pillugu nassuiaateqarsimasoq umiarsuup sikusiorsinnaasussatut sanaajuneranik tamanna peqquteqartoq. Taamaattorli sananeqaatimigut aamma isumannaalluinnartuusoq. Ilaasooreersimasut amerlanersaasa oqaatigisimavaat aqumiut inuttallu umiarsuaq imarsiullaqqissuunerarlugu tamatigut taakkartortarsimagaat, soorluttaaq tamanna inuit aqumiunik inuttanillu nunatsinniinneranni oqaloqateqarsimasut amerlanersaasa aamma oqaatigisimagaat. Umiarsuup nakorsaa doktor P. E. Bentsen nunatsinniinnermini oqarsimaneqarpoq umiarsuaq nunatsinnut ingerlaarnermini orraaleruttortoq. Naalakkersuisarfimmiitilluni umiarsuup Naalagaata Rasmussenip oqarfigisimagaani umiarsuaq Hannilip imarpikkoortaataanut allanut sanilliullugu taama malissuartigisumi orraanerugaluarluni imarsiullaqqeqisoq. Umiarsuup Naalagaaq Rasmussen aperineqarami umiarsuup Sisimiunut Maniitsullu akornanni nigersuartorsuugaa qanoq orraatigisimaneranik akisimasoq malissuartorsuugaluartoq ilimagisamit imarsiullaqqinnerusoq. Hans Hedtoft Qaqortumut januaarip ulluisa 14-ianni nunalippoq. Nuummullu 17-ianni, Sisimiunut 22-ianni, Maniitsumullu 24-ianni tikilluni. Pilersaarutaareersimasutullu Maniitsumiit januaarip ulluisa 26-ianni aallarpoq. Ingerlaarnissamullu pilersaarut naapertorlugu akunniffigisassarinngikkakkaluarlugu Qaqortumut januaarip ulluisa 28-ianni aqqusaarpoq. Umiarsuaq umiarsualiup paani unnuakkut marlunniit kisaqqareerluni ullaakkut arfineq-pingasunut talimmat. Paasissutissat nunatsinniit pissarsiarineqartut naapertoraanni takuneqarsinnaavoq umiarsuarmik usilersuineq januaarip ulluisa 28-ianni ullaakkut qulingiluanut aallartinneqarsimasoq. Ingerlatiinnarneqarlunilu ulloq taanna unnukkut arfineq-marluk tungaanut. Noqqaasoqarsimagaluarpoq usilersuineq aqaguani ullaakkut arfinernut nangeqqinneqassasoq. Silalli ajornera pissutigalugu tamanna aatsaat ullaakkut arfineq-pingasunut pisinnaasimavoq. Usilersuineq ullup ingerlanerani nittaalarpallaarnera pissutigalugu arlaleriarluni unitsikkallarneqartariaqarsimavoq. Usilersuinerli unnukkut arfineq-pingasunngoraa naammassinneqarsinnaasimalluni. Umiarsuarlu aallarnissamut piareersarneqalerluni. Umiarsuup naalagaa aquttuunerlu isumaqatigiissimaneqarput umiarsuaq napparilluarnerarlugu usillu agguataarluarneqarsimanerarlugit. Taamatullu avalakkiartornissamut usigissallugit naapertuunneqarsimagaat. Ilisimatitsissutigineqarpoq usilersulertornissaq umiarsuup naalagaanit inuttanilluunniit noqqaassutigineqarsimanngitsoq. Akerlianilli umiarsuup naalagaata oqaatigisimagaa umiarsuup isumannaatsumik usilersornissaanut piffissaq pisariaqartinneqartoq atorneqassasoq. Aamma tamanna Københavnimut apuunnissap kingusinaarfiusariaqarnissaanik kinguneqassagaluarpalluunniit. Aammattaaq umiarsuup naalagaa oqarsimaneqarpoq Qaqortumi Københavniliarneq nalinginnaasumik naatsorsuutigineqartartutut ullut arfinillit ingerlaneranni pisinnaanavianngitsoq. Tamatumani naammagisimaarneqartariaqassammat nalunaaquttap akunneranut agguaqatigiissillugu 12 sømilit sukkassuserisinnaassagaanni. Soorlu Uummannaq aamma taama sukkassuseqartartoq. Januaarip ulluisa 29-anni Qaqortumi nalunaaqutaq malillugu unnukkut nalunaaqutaq 21.15 Hans Hedtofti Qaqortumiit avalakkiartorpoq. Issimasuupput ilaasut 55-it, inuttallu 40. Umiarsuullu usigisai umiunerup kingorna 958 tonsiusimanerat naatsorsorneqarsimavoq. Taakkualu saniatigut imeq orsussarlu 350 tonsit. Avalammata nunap isuata eqqaanut januaarip ulluisa 30-anni ualikkut nalunaaqutaq 15.00 pingasunut atuutilersussamik ilimasaarut imaappoq. Anoraa nikerarallartoq kingusinnerusukkut Gangesimmit avannamillu sakkortusiartorluni 4-miit 6-imut. Nittaallertarluni sinneranilu akunnattumik erseqqarissuseqarluni. Nunap isuanut januaarip ulluisa 30-anni nalunaaqutaq 09.00 silamik ilimasaarut. Nunap isuata eqqaanut januaarip ulluisa 31-anni unnuami pingasut tungaanut atuuttussaq naapertorlugu ilimasaarutigineqarpoq avannaq kippasimmik avannamillu anortarissasoq 8-miit 9-mut sakkortutigigallartumik. Kingusinnerusukkut inoriaqqoriartorluni. Ataasiakkaanik nittaallertarluni sinneranili erseqqarilluni. Paasissutissat pissarsiarineqartut naapertorlugit aamma takuneqarsinnaavoq Amerikamiut silasiorfiat januaarip ulluisa 30-anni nalunaaqutaq 00.35, aamma nalunaaqutaq 06.00, aammalu nalunaaqutaq 12.35 GMT, radioqarfik NSS, Washington DC-miittoq, aqqutigalugu Atlantikup avannaata kippasinnerusortaani silap unerisimannginnissaanik ilimasaaruteqarsimasoq. Tamatumani nalunaaqutaq 12.35 GMT nalunaarutigineqarmat. Anorersuaqarfik ulloornerani ulloqeqqanut avannarpasissutimi 56 grader, kippasissutimilu 37-miittoq, avannamut, Avannaata Gangesimmut saqiumaartoq, nalunaaquttap akunneranut 25 sømilinik sukkassusilimmik. Anoraatalu sakkortussusia anorersuaqarfiup eqiteruffianit 400 milesinik ungasitsigisumi 8-miit 10-mut sakkortussuseqarumaartoq. Hans Hedtoftimit januaarip ulluisa 30-anni silamik nalunaarutit marluk, sikunik nalunaarut ataaseq, aamma Den Kongelige Grønlandske Handelip Københavnimi qullersaqarfianit nunatsinnilu handelsinspektørimut umiarsuup sumiinneranik nalunaarut nassiunneqarput. Silamik nalunaarut siulleq nalunaaqutaq 03.00 umiarsuup avannarpasissutimi 59,9 gradimi kippasissutimilu 45,9 gradip nalaaniinnerata nalaani nassiunneqartoq silap qanoq inneranik ilaallu ilanngullugit paasissutissanik imaqarpoq. Toraagaat kujammut kangisinnerulluni nalunaaquttap akunneranullu 10-miit 12 sømilit angullugit sukkassuseqarluni. Nittaalanngilaq anori kujasik kangisimmit kujasimmut sakkortussusia 2-miit 3-mut. Isikkivialu 1 sømiliorluni. Naalagarsuit Den Kongelige Grønlandske Handelip Københavnimi qullersaqarfia ullaakkut nalunaaqutaq 09.20 Lyngby Radio aqqutigalugu nalunaaruteqarpoq umiarsuup sumiinnera allorniusanut tamakkiisunut qaninnerpaanut nalunaarsorneqartoq. Tassalu avannarpasissuseq 59 grader, kippasissuserlu 44 grader. Nalunaaqutaq 11.00 sikunik nalunaarummik nassiussuseqarmat isumaqartoqarpoq piffissami tassani aamma ilisimatitsissutigineqartoq sikoqannginnersat Qaqortup eqqaani Saarlup kujammut kippasissuani sinerissamiit sømilit arfinillit qulillu tikillugit avasitsigisumi aamma Nanortallip kujammut kippasissuani sinerissamiit sømilit 21-t 25-llu tikillugit avasitsigisumi Taamatullu aamma avasitsigisumi nunap isuata kujammut kippasissuani imarpimmik takusaqartoqarsinnaasimasoq. Kingullermi taaneqartumi sikualoqarluni kiisalu sikorsuaqarluni immap moorigaani. Maluginiarneqarpoq nunap isua avannarpasissutsimi 59 grader 54 kippasissutsimilu 43 grader 56 nalaanniimmat. Hans Hedtoft umiarsuup sumut killissimaneranik Den Kongelige Grønlandske Handelimut nalunaaqutaq 9.20 nalunaarutigisami assinganik Nuummi handelsinspektørimut Ikerisassuaq aqqutigalugu nalunaaqutaq 11.15 nalunaaruteqarpoq. Hans Hedtoftip umiunerata nalaani nalunaaquttap akunnerini qaninnerusuni qanoq pisoqarsimaneranik tulliuttumi nassuiaanerit paasiniaanerup nalaani saqqummiussarineqartut tunngavigalugit suliarineqarput. Taakkunanngali ilaat umiartornermi killisiulereernerup kingorna aatsaat saqqummerput. Tyskit kilisaataata Johannes Kreutzip Hans Hedtoftimik attaveqaqateqartarnini pillugu imaqarniliaata umiartornermi killisiuinerup nalaani saqqummiunneqartup saniatigut Amtsgericht Bremerhavenimi februaarip ulluisa 17-ianni umiartornermi killisiuinermi saqqummiussat ataatsimiititaliamit naqitanngorlugit pissarsiarineqarsimapput. Tassanilu killisiuinermi Johannes Kreutzip naalagaa Albert Zierk umiarsuullu nalunaarasuartaaserisua Rudolf Niedlu nassuiaatinneqarput. Taakku saniatigut Naalagarsuit Den Kongelige Grønlandske Handelimi qullersat umiarsuup naalagaata Zierkip Københavnimiinnerani februaarip ulluisa 18-ianni oqaloqateqarneranit imaqarniliaq pissarsiarineqarsimavoq. Aammattaaq tyskit umiarsuaata aalisariutinik illersuisup Poseidonip nalunaarusiaa Amerikamiut umiarsuaata sinerissami alapernaarsuisip Campbellip raatiukkut attaveqaqatiginninnerit ilaallu ilanngullugit pillugit nalunaarsugai kiisalu Kangilinnguani qullersaqarfimmi annaassiniarnermi suliat qanoq isumagineqarsimanera pillugu ullorsiutit ataatsimiititaliamit aamma pissarsiarineqarsimapput. Paasissutissat Qaqortumi raatioqarfimmut tunniunneqarsimasut naapertorlugit takuneqarsinnaavoq Hans Hedtoftimit ajunaalernermik raatiotelefoni atorlugu kalerrisaarineq raatioqarfimmi nalunaaqutaq 13.50 tusaaneqarsimasoq. Tusaaneqarpoq Hans Hedtoftip Ikerisassuaq qinnuigigaa ajunaalernermik 500 kilohertzikkut kalerrisaarileqqullugu. Tamatuma kingorna raatioqarfiup umiarsuaq attaveqarfigaa. Umiarsuarmiillu nalunaarutigineqarpoq 500 kilohertzikkut nassitsisinnaanatik napparut ajunaalernermik kalerrisaarummut atsineqarfiusoq uppissimammat. Kinguninngua umiarsuarmiit nalunaarutigineqarpoq nassitsissut 500 kilohertzimut nuukkitsik. Taamatut pisoqareernerata kingorna erseqqissumik attaveqatigiittoqarsinnaalerpoq. Ikerisassuarmi silasiorfiup Hans Hedtoftip januaarip ulluisa 30-anni umiuneranut atatillugu nalunaarusiaata ilaani ilisimatitsissutigineqarpoq umiarsuaq silasiorfimmit attavigineqarsimasoq nalunaaqutaq 13.32. Taamaattorli oqaloqatigiittoqarsimanngitsoq. Minutsit 24 qaangiutiinnartut. Nalunaaqutaq 13.56 Hans Hedtoftimiit ajunaalernermik raadiotelefoni atorlugu kalerrisaarisoqarnera tusaaneqarpoq. Umiarsuarmiillu nalunaarutigineqarpoq avannarpasissutsimi 59 grader 5, kippasissutsimilu 43 graderimi Iluliarsuarmut aporsimallutik. Hans Hedtoftillu nalunaarutaa Ikerisassuarmiit erngerlugu aallakaatinneqalerpoq. Nalunaaqutarlu 14.10 Hans Hedtoftimiit nalunaaqutaq 13.56 ajunaalernermi kalerrisaarut SUS nalunaarasuartaatikkut nassiunneqarpoq. Nalunaaruteqarnermi nassuiaatigineqartut ilanngullugit. Minutsillu arlaqanngitsut qaangiupput umiarsuit arlallit sumiinnitik Hans Hedtoftimut nalunaarutigaat. Pineqartullu tassaapput tyskit umiarsuaat Transatlantic uannarpisissutsimik 53 grader 30 kippisissutsimilu 37 grader 30 minutter. Tyskit umiarsuaat aalisariutinik illersuisoq Poseidon uannarpisissutsimik 55 grader 54 kippisissutsimilu 43 grader 12 limiittoq. Aammalu Amerikamiut umiarsuaat sinerissami alapernaarsuut Campbell uannarpisissutsimik 56 grader 30 kippisissutsimilu 51 grader miittoq. Nalunaaqutaq 14.41 Hans Hedtoft ajunaalernermi kalerrisaarummik SUS-imik kingumut kalerrisaareqqippoq. Nalunaarutigaalu umiarsuaq putusoornini pissutigalugu maskiinaqarfimmini immakkiartulersoq. Nalunaarut taanna Ikerasassuarmiit erngerlugu ingerlateqqinneqarpoq. Nalunaaquttallu akunneri tulliuttut arlaleriarlugu uterneqartarluni. Nalunaaqutaq 14.44 Poseidon Hans Hedtoftimiit ima nalunaarfigineqarpoq. Umiarsuarnit allanik qaninnerpaavusi, maannakkorluinnaq ikiukkiartorutsi. Poseidon taamaassinerani ilisimatinneqareersimavoq tyskit kilisaataat Johannes Kreusch avannarpasissutsimi 59.25 kippasissutsimilu 42.30-mi ajunaarfiusumut qaninnerusoq. Kilisaallu attaveqarfigereerlugu ualikkut nalunaaqutaq 14.47, tassa pingasunut tanneq qunigiluat qaangilaaraa, Hans Hedtoft nalunaarfigineqarpoq Johannes Kreusch ikiukkiartortoq. Hans Hedtoftimiillu nalunaarutigineqarmat 2182 kilohertz telefoni atorlugu nalunaarsinnaagaluarlutik nassitsisinnaajunnaarsimallutik. Johannes Kreuschilu taanna kisiat atorlugu nassitsisinnaammat isumaqatigiissutigineqarpoq Hans Hedtofti 2182 kilohertzikkut naalaassasoq 500 kilohertzikkullu akissuteqartarluni. Johannes Kreusch nalunaaqutaq 14.18 kilisaat Start Hertzen aqqutigalugu nalunaarfigineqareersimavoq Hans Hedtoftimiit ajunaalernermik SUS-imik kalerrisarisoqartoq. Taamatullu paasineqareersoq ajunaarfiusumut namminneq qaninnerpaallutik. Erngerlutillu toraagartik sumiiffittut nalunaarutigineqartumut avannakippasimmut saatissimavaat 320 grader eqqorlugu toraagassanngorlugu. Nalunaaqutaq 15.04 Poseidon aqqutigalugu Hans Hedtoft raatiukkut attavigineqalersinnaalermat Hans Hedtoftilu naleqqiinnissamut kalerrisaarutinik aallakaatitsimmat allanngortinneqarpoq 226 grader eqqorlugu toraagassanngorlugu kujammut kimmut. Tamatuma kingorna umiarsuit taakku marluk akornanni attaveqatigiinnerit pisarneranni raatiukkut naleqqiinnerit arlaleriarluni uteqqinneqartarput. Johannes Kreuschillu toraagaa naleqqiinnerit naapertorlugit allanngortinneqartarpoq. Taamaasilluni 20 sømilit ingerlaarfioreerneranni 215 aamma 225 grader iluanni nikisinneqartarluni. Umiarsuit taakku marluk akornanni attaveqatigiittarnerit pillugit Johannes Kreuschimi imaattumik imaqarniliuisoqarsimavoq. SUS. Sumiiffigisassinnut ingerlaarpugut. Sukkassuserput 10 sømilip missaaniippoq. Naleqqiussutissatsinnik 500 kilohertzikkut aallakaatitsigitsi. 237 grader tungissinnut naleqqiullugu ingerlaarpugut. Umiarsuup naalagaa oqarpoq eqqarput sikorsuaqaqisoq. Poseidon qinnuigisiuk ikiukkiartorpullugu. Umiarsuaq kivilerpoq. Maskiinaqarfik immattorujussuuvoq. Ilaasunik ulikkaarpugut. Inuttat ilanngullugit 90-it missaat. Ajunngilaq, tyskisut oqalukkaluaruit. Nalunaaqutaq akunnerani 10 sømilip missaanik ingerlaarpugut. Malissuartorsuuvoq sikoqarlunilu. Aamma nittaalarpoq isikkivilullunilu. Naleqqeqqinniarpisi? Ok. Naleqqiussutissatsinnik aallakaatitsigitsi. 235 grader eqqorlugu toraassanngorlugu naleqqerpatsigit. 2182 kilohertzikkut naleqqiisinnaavit? Naagga. Qinnuigilassi Ikerasassuaq naleqqeqqullugu. Ok, naleqqivugut. Umiarsuup naalagaa oqarpoq Ikerasassuarmut naleqqiisugut. Avannamut eqqorlugu toraarlugu. Ok. Ikerasassuarmut 345 grader eqqorlugu toraarlugu naleqqivugut. Ok, maani allamik pisoqanngilaq. 220 gradinut naleqqerpatsigit. Eqqarsi sikoqaqaa. Sikualuinnaapput. Iluliarsuaqanngilarli. Malissuarsiorpugut. Nittaalarneranillu isikkiveqanngingajappoq. Hans Hedtoft tikinniarsaraarput. Sulili immaqa nalunaaqutaq akunnera ataaseq marlulluunniit. Aput nittaalaq malissuarnera sikullu ingerlaarnitsinnut akornutaagamik. Nalunaaqutaq akunneranut 10 sømilip missaanik ingerlaarpugut. Naleqqiussutissatsinnik aallakaatitsigitsi. 221 gradinut naleqqivugut. Ok. Umiarsuup naalagaa oqarpoq allamik eqqaasassaqanngitsoq. Rakitsinik nigeriussisinnaavisi? Aap. Rakitsit nigeriussigit. Rakitsit massakkut nigeriunneqarput. Takuisigit? Naagga. Tullia sekundit qulit qaangiuppata nigeriunneqassaaq. Takuisiuk? Naagga. Innaallagissamut suli qaammaqquteqarpisi? Naagga. Qinngortaaterput qummut qinngorsimasoq takusinnaavisiuk? Takusinnaanngilarput. Naleqqiussutissatsinnik aallakaatitsigitsi. 225 gradinut naleqqivugut. Ok. Johannes Kreutzip Hans Hedtoftip sumiiffigisamisut nuannerpasissasoq 59,5 kippisissuserlu 43,00 nalunaarutigisimasaa maanna tikissimalersussaavaa. Hans Hedtoftili sumiiffissinneqarsinnaanngilaq. Nittaalarsuarmillu assut isikkiviluppoq. Mikinerusunik iluliaqarpoq sikoqarlunilu. Ikerasassuarmut 176 gradinut naleqqeqqammerpugut. Sukkaatsumik kiviartorpugut. Manna assut sikoqarpoq. Isikkivilulluni assullu nittaalarluni. Hans Hedtoft, tusaavisigut? Hans Hedtoft, tusaasinnaavisigit? Aallakaatereerparput Hans Hedtoft umiuvoq. Tassanngaanniit qisuasuuvoq Karl Elias Olsen.